Ткъа тахана передачехь дакъалоцуш ву Нохчийн Республикан халкъан поэт Арсанукаев Шайхи. Шайхи, ахь язйина йолу стихотворени ю «Ненан мотт» аьлла. Ю иза. И цхьаъ байт ца язйича, классик хилла дӀаяхана ю иза. И маца язйира ахь, муха хилира и язъяр? Иза 60-гӀа шераш дуьйладелчу хенахь, нохчий цӀа боьрзина юкъ ю-кх. Дерриг а адамаш дегнаш айделла. 13 шарахь шаьш сатийсина мехка бирзина адамаш. И шайн ярташ, урамаш, чоьнаш, цӀенош цӀиндеш, белхаш, болх бечу хенахь, оцу хенахь дӀадоладелира-кх керла нохчийн школашкахь нохчийн дешар, нохчийн дешар. Оцу шерашкахь, муха делахь, и суна цкъа ала лаьа, дуьххьара нохчийн маттахь, Казахстанехь, нохчийн маттахь передача йолийна де. И де, важа цӀа дирзина де, и шиъ дуста лаьа суна. Арахь хилира-кх бӀогӀам тӀехь радион кедаш. Адамаш гулделла, массо а баккхийнаш, кегийнаш, бераш гулделла, дуьххьара нохчийн маттахь оцу радио чохь. 13 шарахь ца хезнарг, дагахь а ца хилларг, цӀеххьа а. Мел доккха исс дара, мел доккха хазахетар дара иза, мел боккха хаа бара иза. Иза ткъа вай цӀа а дирзина, и юха цӀа а кхаьчна, и школаш дӀа а йоьлуьйла, нохчийн мотт Ӏамош дӀадоладелча, хӀоьттина сурт, и шиъ, оцу шиъ дустан дуьстина. Цо тӀевалийна хета-кх суна со, хӀунда аьлча иза кхин цхьаъ дара, шозлагӀа оцу шерашкахь школашка дайшкара, наношкара заявленеш кхочуш дара-кх. Сан йоӀ, сан кӀант оцу нохчийн маттах урокех мукъа витахьара аша. Ца Ӏамабайта. Ӏамийна бацара тӀаккха. Цуьнан метта оьрсийн матта и сахьт цӀийнло-хьара бохуш. И йоккха кампани яра, Венахь хилла цара, кхечахьа дара. ТӀаккха со хӀетахь издательстве редактор, заочно деша а доьшуш институтехь, редактор ву бохуш вара. ДӀасалелаш оцу автобус тӀехь дӀавоьду, схьавоьдуш адамаш хиларх дуьйцура. Дуккха а хийра хезна суна. И нохчийн мотт вайна хууш бара, оьшуш бац. И оьрсийн мотт Ӏама безара бохуш, иза хабарш дара. ТӀаккха дукха хан ялале радио чохь передача цкъа шозза хилира. Нохчийн маттахь эшарш дӀаса уьш передача Грозныйхь гӀалахь оьшуш яцара, ярташкахь йича тоьар дара бохуш, уже официально. Вот, ас вай лелор массара а вай дика ойла йича, нохчийн мотт. Вай нохчий ду. Вай заявленеш яздина дела, тхо нохчий делахьара хилла ма дац вай нохчий. И Делан лаам бу. Вай нохчий ду, вай кхечу къаьмнех къасталуш йолу коьрта билгало, и вайна Дала белла нохчийн мотт бу. Ткъа вай нохчий хила диса дезаш ду, хӀинца вай дуьйцуш ду-кх, радио, телевиденехь вай долийна а ду, нийса а ду, нохчийн мотт, вай гӀиллакхаш, ламасташ, нохчалла юхаера. Оьздангалла, гӀиллакх, оьздангалла, къинхетам, тешам, яхь, оьздалла, сий. Уьш вайн коьрта мехаллаш ю, вайн хазнаш. Уьш юха ден яр, гӀаланаш ден еш ю вайн, кхаъ буй, хаза дуй, ду. Ярташ цӀинлуш ю вайн, йохийна ярташ. Хийцалуш ю. Иштта вай дийца-м дуьйцу, но конкретно деш гӀуллакхаш, оцу нохчийн къоман къомаллин ойла меттахӀотто. Вайн дегнаш меттахӀитто. Оцу тӀаьхьарчу 15 шарахь и тӀом, бохам, къизалла, харцо ца ловш хӀунда дисина адамаш? Вайн йохийна ярташ, гӀаланаш, хӀусамаш санна, талхийна, дохийна ма ду вайн дегнаш, ойланаш, синхаамаш. Цундела и хӀинца и мотт, хӀинца официально радио чохь, телевиденехь официально кхайкхош бу, кхайкхийна а бу, нохчийн мотт, оьрсийн мотт санна, пачхьалкхан мотт бу аьлла. Ткъа и яздар хӀунда дара аьлча, оцу деношкахь яздина ду-кх ас, яздина ю-кх ас иза. Доьзалехь бийцар дастам хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь. Сов къемат дешнашна бац атта кхеташ, бохуш, сийсаза ца хета эхь. ЛадогӀа цкъа соьга хьекъале корта, ладогӀа яккхий дӀа лергара потта, йист йоцуш хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. ГӀиллакхе оьзда бу доттагӀче буьйцуш. МостагӀче вистхуьлуш ду и герз, хьомечу езарийн песамахь буьйцуш, бека и шех хилий хьан дега мерза. БӀешераш хийла ихна и бекаш, хьацарлахь, къийсамехь кхиъна и бу. Кхоьллинчу халкъана хьанал бецаш даим ша хилла нохчийн мотт бу. Вайн къоман гӀиллакхаш, дахар а гӀийла, далха деш къийсамна гӀиттийна цо, нохчочу майралла, оьздалла хийла, зевнечу иллешкахь екийна цо. Кхидолчу къаьмнашна шайнаш санна, нохчашна шайн ненан мотт бу, хьоме бу, нагахь хьо ца вахахь хьайн халкъ санна, хаалахь декъазниг хьо цхьалха ву аьлла. И тӀаьхьарниг юха еза аса. Кхидолчу къаьмнашна санна, нохчашна шайн мотт сов хьоме бу, нагахь хьо ца вахахь хьайн халкъ санна, хаалахь декъазниг хьо цхьалха ву. Иза вайн къоман коьрта билгало ю. И вайн къоман коьрта хазна ю, гӀиллакхаш, ламасташ, оьздангалла, вайн культура, искусство. Дерриге а оцу матта тӀера дӀадолуш, цуьнца бен хила йош дац. Цундела цкъа делахь, и вайн къоман гӀуллакх ду, шолгӀа делахь, юха а ала лаьа суна, и Делан лаам буй. Нохчийн ду шу аьлла, нохчийн мотт белла, нохчийн сибат делла, нохчийн амал елла, нохчийн доьналла делла, нохчийн майралла елла, нохчийн оьздангалла елла, и гӀиллакхаш делла, къастийна-кх вай Дала. Ткъа цуьнан лаам кхочушбан беза-кх вай. Нохчо, со нохчи вац аьлча, цхьа а мегар ма вац, ирх яккхар ву, со хӀунда вац нохчо аьлла. Вай деш долу гӀуллакхаш хила деза, нохчий санна. Оьзда, яхь йолуш, доьналле, къинхетаме, тешаме, яхь йолуш. Цундела и мотт хӀинца и вайн тоеш йолу гӀаланаш, хазачу урамаш, вайн гӀишлош санна, шорбан беза, хазбан беза, кхио беза. Шайхи, и кхио, хазба дан дезаш дуккха гӀуллакхаш ду. Хьалхара, хьан даши, хӀокху шера, 2007-чу шера 25-чу апрелехь вай парламенто тӀеэцна, гӀазкхийн маттахь ду иза, ас иштта, закон о языках. Нохчийн маттах долу закон, къаьстта нохчийн маттах долу закон дац. Закон о языках ду жуьгтийн, оьрсийн, гӀалмакхойн, кхечу меттех санна. Конституци тӀехь ду пачхьалкхан ши мотт бу аьлла. Амма оцу тӀехь чекхдолуш ду. Тахана кехат хьо яздан волахь, цхьана министр, вукху министр кехат оьрсийн маттахь яздо. Нохчийн маттахь ца яздо, цунна яздан ца хаьа дела дукха хьолахь. Яздича, дӀакхаьчча деша хуур доцу дела. Юха тӀаьхьа яца хуур доцу дела. Цига дукха болх бу бан безаш. Цунна гӀо дан дезаш ерг школа а ю, но цкъачунна дерг литературехь долу хьал муха ду? Иза ма ю оцунна гӀо дан дезаш. Мотт кхиор. Литературехь долу хьал, Вай маттахь долу хьал ду. И ас декъаза нохчи аьлча, кхечахьа соьга дукха олахь а олу соьга, и олу суна и лозуш долу дела, и вайн декъаза лозуш йоккхучохь. ХӀунда аьлча дерриге а къоман лазам бу, и букъ буй. Цуьнан мехала, цуьнан маьӀна, цуьнах вай кхетта дац-кх, ас мел дерриге къам бахий. Гой хьуна вай, цундела и мотт вай доьзалера дуьйна дӀа, доьзалера дуьйна дӀа детсадехь, школехь, лакхарчу учебный заведенешкахь Ӏамош хила беза. Ткъа мотт Ӏамарца, мотт Ӏамо, литературный мотт Ӏамо беза. Цунна книга еза, учебникаш еза, наглядный пособиш еза. И вайн хьалха хилларш, СССР йохале хьалха хилларш, хӀинца тишъелли, керла яха езаш ю. Алан боккха болх бу, дуккха харж езаш бу. Амма хӀинца тӀаьхьарчу хенахь оцу тӀе тидам бохуьйтуш бу Ӏела. И кхин цхьаъ ала лаьа суна. Дерриге а нисделла, дерриге а дика ду аьлла ца хаьа суна. Уггар диканиг ала хьуна. Нохчийн къам даьхна, паччахь волуш даьхна, совет Ӏедал йолуш даьхна, демократи йолуш даьхна. БӀешерашкахь дехачу дуккха йоккхачу историяхь, бӀешерашкахь йолчу историяхь дуккха Ӏедалш гина, заманаш хилла. Тахана санна, хӀинца тахана, шен къоман гӀуллакх дан луучун паргӀато йолуш. Бакъдерг ала вай, и цкъа а деана яц хьуна, хӀинца санна, тӀаьхьа санна. Цкъа делахь, хьайн муьлхха вешан дин хьаоьцур вай. Маьждигаш. Хьайн матто, хьайн матто. Бакъо хилара со Ӏамадехьа боху. Деша бакъо ца хилар, хьайна Ӏамий школаш, масала, массанхьа школаш, керла, йохийна школаш меттахӀиттош ю, толур дац ма хилла. Но хьайна хетар дӀаязда. Хетар дӀаязда. ХӀара хьалха идеологи яра, хӀокхунах яздахь чекх ца дер, и дац. И суна билгал мунда аьлча, хӀинца хӀара тӀом болчу хенахь и къизалле хелхар боху и хроника ас яздечу хенахь, ас ма-дарра ца дуьйцуш, хӀума дита а ца дуьйцу. Нохчийн дерг, Ӏедал дерг, харцо дерг, и хӀара ала цхьамма, цхьа а соьга Ӏад тӀе Ӏатам бац, дукхахьерш уьш зормех чекхйийла. Хьайн гӀиллакхаш, ламасташ, Ӏадаташ, хьайн гӀиллакх дерриге а, хьайн къоман гӀуллакх дан йиш ю-кх хьан. Къоман оьздангалла, культура, наука, Ӏилма дуй, Ӏамо йиш ю хьан. Лаам хилчахьана, лаам хилчахьана. Диккхин цхьаъ дика ду. Дерриг дӀанисделла шера дацахь, со хьехархо университетехь волу дела боху ас. Дешар хаарш вайна ма луъар дацахь а, коьртаниг хӀун ду аьлча, иза массо а факультеташ полностью заполнить йина йолуш студенташ бу-кх. Леша лаахь лиъний олу-кх ас цаьрга. Шун лаарна. Дерриге а шайн хаарш хьехархоша гӀо дан деза-кх царна. И церан лаам уьш кхечу агӀор ца бахийта. Лаам бан ца байта. Бан ца байта. ХӀунда аьлча, хӀинца ахча доккху, къола да, хӀун да, кегий, масане долуш. ТӀаккха оцу юккъехула деша лаар ду, и хаза ду. Оцо синтем локху. Дала мукъалахь. И вайн нохчийн мотт. Оцу Дала вайна белла Делан мотт. И мотт вай Ӏамор бу, Ӏамош бу. Вайн литература кхиор ю, кхиош ю. И литература вай муха хиъна хаьча, хӀокху доккхачу дуьненахь йолчу литератураш юкъехь ша тайпа къаьстина ю шен кхолламехь. 1922-чу шарахь дуьххьара нохчийн маттахь «Серло» цӀе йолчу газета лелира вайн. Оцу тӀехь зорбане яьлла кхо-йиъ стихотворени, цхьа дийцар. 22-гӀа декабрь шо, 20-чу бӀешарахь. 22-чу апрелехь араделлачу оцу газетера хьаелла. И муха кхоллаелла, кхечу литературин бӀешераш ма ду истори. Эзар шераш дерш ю дукха. Ю дера. Ю. Но ткъа вайн хӀинца ма-дарра аьлча, дуьззина шо 80 шо ма ца кхаьчна, 100 шо ма ца кхаьчна вайн. Муха ю? 22-чу шарахь и дуьххьара газета араделла мича хьолехь. И нохчийн маттахь дуьххьара газета. 3000 шеран истори йолчу къоман газета, оцу къоман маттахь арадаьлла дуьххьара хӀинца цхьа, ну, вай 80 шо даздира. Ткъа литература 80 шо ма кхаьчна дац. Муха, мича хьолахь? Цхьа а Ӏедал гӀо доцуш, цхьа а деша стаг воцуш, ни читатель, ни покровитель, цхьа а доцуш. Масех Ӏарбий йозахоша, Ӏабди, Дудаев, уьш санна цара нохчийн назманийн барамехь, вайн Ӏарбийн или цаьрца цу тӀера хьа а йоьдуш. Еша хӀара ю аьлла хӀума а йоцуш. И язйина деша стаг а воцуш. Цуьнан мах хадо стаг воцуш. Стаг а воцуш. 22-чу шарахь и газета араделла, а цул тӀаьхьа 1937 шо, 22-чу, 6-7 шо тӀекхаьчча, массо а и деша хууш волу стаг, грамотный верг, яздархо, яздархо боху дукха бу лер. ДӀабигний? Лецна. Лецна дӀабигний. Цул тӀаьхьа 7 шо даьлча, 1944-чу шарахь дерриге а къам махках даьккхина. 13 шарахь. Мотт боцуш деша, книга йоцуш, хӀун ю ца хууш. Аса элира-кх, дуьххьара нохчийн маттахь радио йист хилча. Лика просто. Сиха дицделира-кх вайн. Дицделира-кх. И дага а даийта. И ца хилча, боданехь ма дара вай. Мел баккхий бахамаш белахь, хьан хууш, культура яцахь, Ӏилма дацахь, бода ма бу. Вот цундела хӀинца вайн и таро, суьйса таронаш, хӀора ша волавелча. Ӏедало дӀадоьхкуш хӀума дац вайн. ТӀаккха хьехархо велахь, балха велахь, культура белхало велахь, школехь велахь, Ӏилманча велахь, яздархо велахь. Хьайн декхар хилча, гӀуллакх дан деза-кх. Шайх, ахь дукха и хаза дуьйцуш хьуна юкъа а ца луш. Суна и хала ду и дийца. Не больно. Дийцаза ма ца долу иза. Да. Цунах дог лозуш ца хилча, хьан а дог лозуш ца хилча, сан а дог лозуш ца, кхечун а дог лозуш ца хилча, и мотт цӀанлур бац, цӀинлур бац, кхуьур бац. Ас хьуна гайтирий нохчийн культура, цуьнан истори, цуьнан проблемаш аьлла книга яра. Нохчийн литература, цхьа дош дац цу тӀехь. Да. Где мы, вай мичахь ду? Вайна эхь хета ма деза. И ду, тӀаккха вайн кхин дуьйцур ду вай тӀаккха. Шайх, цкъа цхьа стихотворение еша. Уггар коьртаниг еша иза. Еша. Уггар коьртаниг. Коьртаниг, хьо вина нана ю, хӀара дуьне хьуна дина. Делан лаамца. ШолгӀаниг, хӀара Дала хьуна делла, хьо кхобуш, цуьнах векхаш, цуьнах даьлла дууш, хьо кхиаш волу муьлхха вайн латта, иза шолгӀа нана. Латта. Вай де. Мацах цкъа аьхкенан тхи тесна еанчу, Ӏуьйранна маьхьарца кхайкхийра ас, кхачарца хӀусаме кху маьлхан дуьнен чу, леррина кечйинчу суна сан дас. БӀаьргаш ас боьллушехь, нана сан евзира, исбаьхьа, дог дика, лекха сов. Цу сахьтан агана мукъам схьахезира, сан даг чу дийкира безаман зов. Ткъа тӀаьхьа дуьйна со миччахь хиларх а, даим сирла ненан сурт ду гуш. Ткъа тӀаьхьа дуьйна со мичча ихарх а, даим ирх лакхахь и гуш. Дуьххьара лаьтта сайн когловш гӀаьттина дӀахьаьжча, башлаьмний бахьаш схьагий. Дог дика, дог гура, стигланах гӀоьртина, сан даг чохь къонахийн мукъам бийкина. Ткъа тӀаьхьа дуьйна со миччахь хиларх а, даим и къоьжа бахьаш ду гуш. Ткъа тӀаьхьа дуьйна со мичча ихарх а, даим ирх лакхахь и гуш. И вайн латта лаьмнаш, вай лаьмнийн бераш ма ду. Цундела и шиъ доцу ду. ТӀаккха и лакхе ас хӀунда дуьйцу аьлча, лакхе даим сийлахь ю, цӀена ю, лахахь бен, хӀаваъ цӀена ду. И Ӏалашо хила а ма еза. И тӀаьхьа верг, хӀара дерриге кхоьллинарг, лакхахь олу вай, куьйгаш доцу вай. Иштта лор дезаш ду-кх вай нанний, и латтий. Шиъ цаьршинна кхаьбна кхобуш ду вай, ткъа оцу лаьттах юха чу даха дезаш ду-кх вай. И Шайх, хьо адам ца велла? Ца велла, ца велла. Кхин цхьа стихотворени еша. Собар де. Шира цӀа аьлла. ХӀинца цигахь цӀа дац, цӀа дарх цигахь цӀа даьхкинчу тиша цӀа, вайн керт ю цигахь. ХӀинца и керт беш ю цигахь. Суна даг ю, еш ма ша даг. Винчу эвлахь цхьа лазам сан бисна. Букар дахна ханши токхуш халла, лаьтташ ду цхьа шира цӀе дех дисна. Диц а делла ша нахана далла. Лаьтташ ду цкъа тийнало таӀийна. НеӀ ю даим чӀагӀна догӀа тоьхна. Лаьтта иза ойланаш еш хийла. Корийн бӀаьргаш некъе хьа а доьгӀна. ХӀун гӀанабарш туьйсу цунна хьалха? И некъ ларбеш хьаьнга цо сатуьйсу? Муха лов цо дисар иштта цхьалха, гӀийла токхуш, хийла де буьйсу? Цхьа хан яра цу чохь иллеш декаш, хелха юьйлуш цӀе а кхерчахь йогу. Доккха дера цкъа ша ирсе хеташ, бер чохь ловзуш дегош массо а ога. И дӀадели, дӀадайна, ханшех хилла. Висси генахь лаьттах Казахстана, да цу цӀийнан даим цигахь Ӏилла. Вин йинчу лаьтте ерзин хӀусамнана. Бераш уьш а кхиъна девлла тӀемаш, даьржа дӀаса тарлац уьш тӀе гулдан. Берийн хӀинца кхуьуш ду шайн бераш, дахар церан вайчул ирсе хилла. Лаьтта иза, лаьтташ, ну, ца, леткъар доцуш тийна. Доьзал Деле буха боьхуш гӀийла. ХӀинца ми цӀа охьадоьзна. Да вац Казахстанехь дӀавелла, нана кхузахь дӀайоьллий. Бераш цхьа берш Венехь ду, цхьа берш Грозныйхь бу, цхьа Шелахь ю, иштта дӀасалаьцна. Иштта ду-кх, и сайх лаьцна яздина ду-кх. Нана хӀай, со вина кхиийна нана, Хьевелла вец со хьан чурта хьалха. КъинтӀера ялалахь, гӀор бохучу кхана, лелийса хьо йоцчу дуьненахь цхьалха. Нана, шу эхартахь муха Ӏа деха? Маьрша дуй, бертахь дуй, юй цигахь нийсо? Дезий те эхартахь хьал я дарж леха, я деза цигахь а вовшашца къийса? Дийцахь ма-дарра доьху ас хьоьга, буй техьа эхартахь вовшахь лерам? Дийначийн дезар ду беллачех хьега, олуш цкъа бераллехь суна хезнера. И де тӀехӀоьттина Нохчийчохь, нана, Нохчийчохь къизачу тӀеман дарс даьлла, йохош ю, оцуш ю Нохчийчоь, нана, барт боьхна Нохчийчоь йицъелла Далла. Вайн сийна стигланаш тӀейоьлхуш лаьтта, Нохчийчохь малх кхета буьтуш бац, нана, вай дин дай баьхна вайн сийлахь латта, къизалло кхоамза хьоьжуш ду, нана. Нуьцкъалчу державин инзаре герзаш Нохчийчохь нохчашна детташ ду, нана. Барт боьхна хьийзачу вайн нохчийн герзаш Нохчийчохь нохчашна хьежош ду, нана. Генарчу Азехь доӀанашкахь ехна, вайн сийна Нохчийчоь цӀих леша, нана. Ахь хийла хӀуттур ду баьхна къематде Нохчийчохь хӀоьттина, нана. Патарм. Пачхьалкхийн къийсамаш, адамийн девнаш, цхьанхьа цхьа тӀом боцуш ца доьду де. Муха хьовса ца юьтуш планетан чевнаш, кхесташ ю йовш йоцу къизаллин цӀе. Ши шо до Нохчийчохь тӀеман дарс даьлла, ши шо до Нохчийчохь ца кхета малх. Дерриг герз, дерриг дӀовш Нохчийчохь детта, адаман дахар бац цхьа а мах. Дерриг дуьнен чохь цхьа деза доза тоьхна, хӀара тӀом шен хенахь цкъа соцур бу. Дависсарг адамалла доху и доьхна, къизалла ерсташ ю, дебаш ю и. Ницкъ бац сан тӀом сацо, неӀалт ду цунна. ХӀаллакдан пачхьалкхийн герзаш ницкъ бац, амма цхьа патармам карийнарг суна, им хӀаллакбийр бу ас, им эккхар бац. Осалла хетар ю соьгара яьлларг, хетийта патармам эккхийтур бац. Сайн куьйга лаьттах ас йоьлла и даьндарг, дуьнен чохь цхьа адам цо дожур дац. Шайх, иштта хьоьга ладоьгӀуш, хӀара а хатта ас, хӀара а хатта ас бохуш, хьан къамел хада ца деш, Ӏа со, кхин цхьа накъост къамел деш хилча, корреспонденто, милла а чийхош, юкъалелхаш сайна ца товла дела. Дела шайх, сан дас вай ала ма, Дела реза хуьлда. Хьоме доттагӀий, нагахь санна аша тховса яьккхина йолу хан шуна эрна ца хеттахь, чӀогӀа синхьаам хир бу. Цкъа делахь, шолгӀа делахь, хӀара юххехь волчунна дуьйцуш товш дацара иза. Дийна волуш а памятник хӀотто йогӀуш, ша нохчийн поэзин хьалхара поэт ву. Иштта ма. Хьо санна, иштта ма. Ӏарби, уьш кхин а бара, Сулайман, Ахьмад, дукха бара уьш. Ас тахана меттахь виснарг боху, 77 шо долу, 66 шо кхаьчна волу стаг, 66 шарахь вехар воцу, и шуна а хаьа, суна а хаьа, хӀокху Ӏаш волчу шен поэтана а хаьа. Амма со ала гӀертарг кхин ду. Вай цхьа хаза гӀиллакх ду, иштта ала мегар делахь. Стаг дийна волуш, ша волччохь башха пусар ца деш, вита а вуьту. И вала ма веллинехь, и воцург вацара, и ца тура вай, цуьнан сий хьаладоккху. И сий дийна волуш деш хилча дика дацара. Хьоме доттагӀий, тахана цу тӀехь оха къамел дерзадо, гур ду вай доьгӀнехь, шу марша Ӏойла.